เอาเข้ามา เลื่อนเข้ามาให้ญาติโยม เลื่อนพัดลมเข้ามา เด็กๆก็กินข้าวก่อนกลับ Saṅghaṃ vandāmi. Guru-upajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi. โยมเข้ามาทางด้านในบ้านทั้งหมดเลยนะ ตั้งใจพนมมือขึ้นนะ บูชาพระ ไหว้พระ กราบพระรัตนตรัย แล้วก็รับศีลในเบื้องต้นของชาวพุทธก่อนนะ Iminā sakkārena ไม่เอานะ เอาดังๆ ผมก็ไม่ได้ยิน เทวดาก็ไม่ได้ยินนะ เอาใหม่ เอาให้แบบมันออกมาดังๆ เหมือนตอนที่เราถูกรางวัลที่ 1 เย้ อย่างนี้เลยนะ นะ Iminā sakkārena เอาว่าตาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. อาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. เดี๋ยวเจริญพรโยมพี่ปุ๊กนะ เข้ามาจุดเทียนน้ำมนต์ตรงหน้าพระครูนะ เดี๋ยววันนี้จะให้ท่านพระครูอธิษฐานจิต พระสงฆ์ก็จะเจริญพุทธมนต์ไปเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวเราอาราธนาพระปริตรโดยพร้อมเพรียงกัน หลังจากที่อาราธนาพระปริตรเสร็จแล้วก็ญาติโยมก็ตั้งใจนะ ทำจิตใจให้สงบให้เป็นสมาธินะ นั่งฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ไปเรื่อยนะ นั่งฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ไปนะ ว่าตามนะ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkha sabbabhaya sabbaroga vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave bhikkhave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā sadā. Etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyāñca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā Saddhā apattanā santi, pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ Brahmatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī tu te. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว Anantā rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni buddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว Anantā rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni dhammajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว Anantā rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว Anantā rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ rāsase jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva bhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Buddhaṃ vandāmi. Dhammaṃ vandāmi. Saṅghaṃ vandāmi. Gurūpajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi. Mātāpituguṇaṃ vandāmi. พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto pañño, yo doso mohacitena buddhasmiṃ āpakato, mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacitena dhammasmiṃ āpakato, mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacitena saṅghasmiṃ āpakato, mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi. Dhammaṃ adhiṭṭhāmi. Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena เอาผ้าป่าหรือผ้าไตรก่อน เอาทั้งต้นผ้าป่าทั้งผ้าไตร ต้นผ้าป่าผ้าไตร เอาถวายผ้าป่าก่อน แล้วก็สนทนาทีหลัง ผ้าป่าหน้าอุโบสถก้อนแรก เป็นก้อนที่สอง แล้วก้อนที่สาม เอาผ้าป่าอุโบสถ ที่พวกโยมมาตรงกลางเลย มีพานผ้าไตรที่เป็นไม้ พานวางตรงนี้ โยมขยับเข้ามาใกล้ๆ โยมเข้ามาใกล้ๆ ผ้าไตรถือไว้ก่อน เอาเก้าอี้ ถือผ้าไตร ญาติโยม แม่นั่งเลย เดี๋ยวเราจะถวายผ้าป่า โดยพร้อมเพรียงกัน เราตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ว่าตามนะ Imāni Imāni mayaṃ bhante mayaṃ bhante paṃsukūlacīvarāni paṃsukūlacīvarāni saparivārāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa bhikkhusaṅghassa oṇojayāma oṇojayāma. Sādhu no bhante sādhu no bhante bhikkhusaṅgho bhikkhusaṅgho imāni imāni paṃsukūlacīvarāni paṃsukūlacīvarāni saparivārāni saparivārāni paṭiggaṇhātu paṭiggaṇhātu amhākaṃ amhākaṃ dīgharattaṃ dīgharattaṃ hitāya hitāya sukhāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เห็นลุงเขาไปหน่อย เฮ้ย โทษ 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 เดินก็ไม่ได้ เดินเป็น 84 แล้วเจ้าค่ะ เข้ามาค่ะ ทุกคนเข้ามาเลยค่ะ อันนั้นไว้ก่อนนะ พี่ปุ๊กจับ จับใหม่ จับใหม่ พี่ปุ๊กนั่งที่ตลาด โอเค อันนี้ต้นเสริมเช้า พี่สุรีเอาเทียนทำวาง เทียนทำ โอเค มาเลยไหมคะ เอามาเลย เทียน เอามาเลย แล้วใครยังมาของเขา วางเลย โอเค ปัจจัย พี่เอ็ม พี่เอ็ม เอามาทั้งถุงเลย เอา ใครจะทำเข้าก่อนครับ วางเทียนทำก่อน อันนี้ของเนรค่ะ ช่วยพี่หน่อย อันนี้ของเนรลูก อ่ะ องค์ไหนเนรวางไว้ที่หน้าตักเนร นี่แหละ องค์ไหนเนรติดคุก อ่ะ อันนี้พระหนึ่งก่อน หนึ่งองค์ก่อน หนึ่งก่อน เอาไว้ เอาไว้หน้า ใจเย็นๆ มีค่ะ โยมเอาไทยธรรมเข้ามาก่อนนะ เดี๋ยวที่จะถวายส่วนตัวท่านพระครูเอาไว้ก่อน เดี๋ยวให้ท่านพระครูไปนั่งที่เก้าอี้นะ แล้วก็จะได้แจกของให้โยมด้วย จะถวายเดี๋ยวให้ถวายตอนนั้นนะครับ ตอนนี้เอาไทยธรรมเข้ามาก่อน ไทยธรรมที่จะถวายพระทั้งหมดเลย เอาเข้ามา นำเรียงเข้ามาได้เลยพี่ปุ๊ก เดี๋ยวนะเจ้าค่ะ ครับผม ยื่นเลย ยื่นเลย เดี๋ยวตอนนี้พระสงฆ์วางที่องค์นั้น องค์นั้นหนึ่งกล่อง ใช่ค่ะ องค์นั้นหนึ่งกล่อง ใช่ค่ะ 200 กล่อง อันนี้วางไว้ข้างบน แล้วก็ซอง เดี๋ยวนะคะ ซองอันนี้วางเลยไหมเจ้าคะ หรือว่าคนถือไว้ ของทุกรูป เดี๋ยวนะ ลูกเณร เอาลูกเณร ไปจัดการลูกเณรค่ะ ลูกเณร 10 องค์ อันนี้พระสงฆ์ เดี๋ยวขอโทษนะเจ้าค่ะ โยม ส่งให้โยม กี่รูปเจ้าคะ เณรไม่เกี่ยว พระสงฆ์เนาะ สี่เนาะ สี่ สี่ สอง อันนี้สามใช่ไหมเจ้าค่ะ โอเค สาธุเจ้าค่ะ เอาซองวางไว้ แล้วก็เดี๋ยวนะ หวังว่าไม่เอาซองเปล่าไปนะ เดี๋ยวนะ ไม่ครับ ถวายเงินจ้ะ เกิน อันนี้เกินถวาย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำถวายพร้อมกันนะ ถวายภัตตาหาร ถวายสังฆทานตรงนี้เลยนะครับ ฉันที่ตรงไหน ที่ไม่ได้มาอยู่ไหน ฉันในนี้ได้ไหมเจ้าคะ ฉันในนี้ นิมนต์นั่งบนโต๊ะ บนเก้าอี้อะเจ้าค่ะ มีข้าวพระพุทธไหม มีไหนอะ เอามาก่อน จัดมาเลยก็ได้ จัดมาเลยก็ได้ เอาข้าวพระพุทธมา จ้ะ เดี๋ยวเราจะได้ถวายข้าวพระพุทธ ใส่ถ้วย ถวายสังฆทาน เณร เดี๋ยวโยมนิมนต์ให้ฉันตรงข้างห้องนี้ มีโต๊ะสองชุด อ๋อ เณรนิมนต์ฉันตรงข้างห้องนี้ได้ ดูเณรผมด้วยนะ เดี๋ยวจะไปอยู่ที่สามนี่นะ มีซองหนึ่ง มีที่แล้วเรียบร้อยแล้ว เอาซองนั้นมาค่ะ ซองนั้นต้องมาเดี๋ยวกลับไป ท่านชื่ออะไรที่ไม่ได้มา คุณนวล คุณนวล โอเค อยู่นี่เดี๋ยว อ่ะ โอเค พร้อมค่ะ รอข้าว รอข้าวแป๊บ พระศรีนวล เอามาพอเป็นพิธีก่อน อย่างสองอย่าง ข้าวอย่าง กับอย่าง ขนมหวานอย่าง เอาน้ำมา ข้าวหนึ่ง กับหนึ่ง ของหวานหนึ่ง น้ำหนึ่ง เอามาเลยครับ อันนี้เป็นสูตรเลยนะพี่ปุ๊กนะ เจ้าค่ะ สนั่นครับ 10 ยัง อีก 5 นาที 11 จะเป็นปัจจัยที่จะถวายท่านพระครู เดี๋ยวทุกคนเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีรอบหลังให้ทุกคนเข้ากราบอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ใจเย็นๆ ให้เข้าหาทุกคนวันนี้ ค่ะ ค่ะ ได้ทุกคนแน่นอน ฝากไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพอเราถวายจตุปัจจัยเสร็จ เราจะนิมนต์ท่านฉันเพลก่อน พอท่านฉันเพลเสร็จ พวกเราจะได้เข้ากราบท่าน เดี๋ยวนิมนต์ให้ท่านฉันก่อนนะคะ ท่าน 11 โมงแล้ว เข้าฉัน ปุ๊กเอามา พี่ปุ๊กเอาวางก็ได้ เอาอย่างเดียวเลยเหรอ งานเดียวจบเลย ไม่ขอบคุณ แต่ไม่ทันนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ขนมหนึ่ง ข้าวหนึ่ง จะร้องไห้ อยู่ดีจะร้องไห้ โอ้ย มาเยอะ ท่านมาจนใจโยมอ่ะ โอ้โห เสียงสวดมนต์สนั่น ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ Imaṃ sūpa sūpa byañjana byañjana sampannaṃ sampannaṃ sālīnaṃ sālīnaṃ odanaṃ odanaṃ udakaṃ varaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa buddhassa pūjemi. Pūjemi. พี่เล้งเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ยกถวาย ปุ๊บ สาธุ ต่อไปถวายภัตตาหารสังฆทานนะ Imāni Imāni mayaṃ bhante mayaṃ bhante bhattāni bhattāni saṅghadānāni saṅghadānāni saparivārāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa bhikkhusaṅghassa oṇojayāma oṇojayāma. Sādhu no bhante sādhu no bhante bhikkhusaṅgho bhikkhusaṅgho imāni imāni bhattāni bhattāni saṅghadānāni saṅghadānāni saparivārāni saparivārāni paṭiggaṇhātu paṭiggaṇhātu amhākaṃ amhākaṃ dīgharattaṃ dīgharattaṃ hitāya hitāya sukhāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน เครื่องสังฆทาน กับของที่เป็นบริวาร กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ โปรดรับ ภัตตาหาร ภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน เครื่องสังฆทาน กับของที่เป็นบริวาร กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้า แก่ข้าพเจ้า มีบิดามารดาเป็นต้น มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ยกถวายห้องพระครู โยมที่เหลือ ถวายเณรเลยครับ โยมผู้ชายเข้าข้างในได้เลย ช่วยกันเลย สาธุ ช่วยกันเลย ช่วยกัน ช่วยกันนะครับ ทั้งหมดเลย คนละชุด คนละชุด เอาเร็ว ช่วยกันทั้งหมด พี่มุกเข้าไป พี่มุกเข้าไป เข้าข้างใน โยมทั้งหมดเลย เข้าไป ถวายข้างใน ถวายเลย ถวายพระ ถวายเลย ถวายพระ เดินเข้าไป เดินเข้าไป ขอเดินเข้าไป โยมผู้ชายเลย โยมผู้ชายเดินแทรกเข้าไป เดินแทรกเข้าไป โยมผู้ชายเข้าไปได้เลยครับ ที่จะถวายพระครูรอก่อนนะ ที่จะถวายพระครูรอก่อน ให้พระครูท่านฉันให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไป เดี๋ยวค่อยเข้ามา ขออนุญาตให้พระครูท่านฉันก่อน ฉันเสร็จอะไรเสร็จ เดี๋ยวจะให้สัญญาณ แล้วค่อยเข้ามา เดี๋ยวจะให้ท่านนั่งตรงนี้ แล้วจะได้เข้ามาทุกคนนะ จะได้รับของที่ระลึกวัตถุมงคลจากท่านพระครูด้วย โยมประเคน กรวดน้ำ อันนี้ยังไม่ได้ เตรียมน้ำ เดี๋ยวเราจะกรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีจากพระคุณเจ้า และท่านพระครูจะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ แล้วก็จะได้ฉันภัตตาหารเป็นอันดับสืบไปนะ เตรียมที่กรวดน้ำเลย เตรียมที่กรวดน้ำ เดี๋ยวจะได้ให้พร มีที่กรวดน้ำไหม มีแต่ไม่ได้เตรียม มีแต่ยังไม่ได้เตรียมเลยเจ้าค่ะ ค่ะ นิดเดียว ใส่ ได้ไหมคะ เดี๋ยวโยมมาถูเปลี่ยนให้ ใส่ไปก่อนค่ะ ไม่เป็นไรครับเปิ้ล ไม่น่าจะรั่ว ของวัดใช่ไหม ของวัดก็ นี่โยมมีอยู่ข้างหลังนะ กะละมังเลยเจ้าค่ะ กะละมัง ญาติโยมพร้อมนะ เดี๋ยวจะได้ให้พรเป็นภาษาบาลีเป็นอันดับสืบต่อไป ตั้งใจเด้อ เดี๋ยวกลับไป Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. hoti so. Ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavato Namo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅ